Diolch i ni weddio. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod i'th di ac i ni'n gofyn i ti i drigarhau wrthym i bresynoli dy hun yn ein plith. Nertha ni ac arwain ni nawr yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 146. 146 o tyred arglwydd mawr di hydla o'r nef i lawr gawodydd pyr. 146 gwn i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y trydydd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma, Mai 17. Felly nos Iau sy'n dod yn y neuadd drws nesaf fydd ein cwrdd gweddi am 7:07. Ein hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 174, 174. Oh
Bydd o'n darlleniad o lyfr y Diarhebion, sydd ar ôl y salmau. Diarhebion, y 6 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Diarhebion, penod 6, adnod 1. Fy mab, os mechniaist dros dy gymydog ac os trewais dy law yn llaw y dieithr, ti a faglwyd a geiriau dy enau, ti a ddaliwyd a geiriau dy enau. Gwna hyn yr awr hon, fy mab a gwared y hun, gan i ti syrthio i law dy gymydog, cerdda ac ymostwng iddo, ac ymbil ath gymydog. Na ddyro gwsg idd lygad, na hun idd amrantau, gwared y hun fel yr uwch o law yr heliwr ac fel aderyn o law yr adarwr. Cerdda at y morgrigyn, tydi ddiogyn, edrych ar ei ffyrddef a bydd ddoeth. Nid oes ganddo neb i'w arwain, i'w lywodreithi, nac i'w feistrioli. Ac hynny y mae fe yn paratoi ei fwyd ar haf ac yn casglu luniaeth y cynheuaf. Pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodi wrth gwsg. Eto ychydig gysgu, ychydig hepian, ychydig blethu dwylo i gysgu. Felly y daw tlodi arnat fel ymdeithydd ath angen fel gŵr arfog. Bydd y bendith Duw yr iair sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma cael dod unwaith eto i'th di ac i geisio dy wyneb, i gannu dy glodydd, i ddyrchafu dy enw ac i ni yn gofyn o Dduw am nerth i wneud hyn. I ni'n diolch i'n bod yn gallu dod atat, yn gwybod fod yna groeso i ni gan ein bod yn dod fel dy blant, trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn dod yn hyderus unwaith eto, yn dod yn gwybod yr wyt ti yn clywed ein gweddi, yn gwrando arnom, yn ateb ein gweddiau. I ni yn diolch i ti o Dduw dy fod ti yn ein diogelu yma yn yr oedfa hon. I ni yn ymwybodol iawn o'r frwydr ysbrydol ac yn galw arna ti unwaith eto i'n bendithio ac i'n diogelu ni. I gadw'r un drwg i ffwrdd yn ystod ein hoedfa ac yn ystod y cyfnod ar ôl yr oedfa hefyd. I ni wastad yn ystyried yr oriau cyn oedfa hon, sut yma'r un drwg wrthi'n ddyfal yn ceisio dinistrio'r hyn sydd ohono ti, a ceisio rhwystro pobl rhag ddod i wrando ar dair di, dod ac esgusodion, dod â phroblemau ar eu traws nhw, unrhyw beth i'w rhwystro nhw, rhag mynychu y cyhoeddiad gair Duw. Ac yna o Dduw, efallai rhai fydd yn ymuno ar y we ac yn gwybod o Dduw sut yma'r un drwg yn gallu rhwystro felly, yn dod ac anhawsterau fydd yn peri na fyddant yn gallu clywed, na fyddant yn gallu ymuno â ni. O Dduw, y mae wrthi yn ddyfal, ond i ni yn hefyd yn llawenhau yr wyt ti goruwch yr un drwg, yr wyt ti yn holl alluog, ac felly yn gofyn, yn galw arna ti i'n diogelu ni, cyn yn ystod ac ar ôl bob oedfa, yn gofyn i ti fendithio ein hoedfa, ond ni'n gofyn am gyfnod o Dduw, y byddwn ni'n gallu agosau hyd yn oed yn gweld y cyfnod yn dod yn awr i'r presennol, pan y byddu di'n dod lawr un plith. I ni'n gofyn am gyfnod lle byddwn ni'n cael gweld y law a'r waith yn rymus, yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. I ni'n gofyn o Dduw am ffydd i gredu, i alw arna ti'n bendithio ni, i ddod lawr un plith ni, i'n cynhesu ni, roi golwg o'r newydd ni i ni o'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n gofyn i ti o Dduw, i ni helpu ni ddyrchafu ein llygaid tuag ata ti. O Dduw, mor aml i ni'n gostwng ein golygon tuag at y ddeiar, tuag at pethau'r byd yma, tuag at o'n ni'n hunan, ond i ni yn gofyn o Dduw am nerth i ni ddyrchafu ein llygaid, i godi'n golwg ac i edrych arna ti, y diwedd ein taith, y byddwn ni yn cadw'n golwg arna ti, yn wastadol trwy gydol ein bywydau ni. Maddau ni o Dduw am y crwydro ffôl. I ni yn gofyn am help i fod yr hyn dylsen i fod, fel dy blant sydd yn proffesu, ein bod wedi derbyn o'r holl fendithion dy blant. Maddeuant pechodau, heddwch a Duw, bywyd tragwyddol. I ni wedi mabwysiadu i'th deulu o Dduw gymaint o fendithion sydd ar ein cyfer ni ac wedi ddarparu ni. Ac eto Dduw pan ni'n edrych ar ein bywydau ni. Ac mor hawdd i ni droi i'r chwith ac i'r dde. Maddau ni am hyn o Dduw, i ni'n gofyn ti'n helpu ni fod yr hyn dylsen ni fod. Helpa ni'n ystod y dyddiau sydd yn dod i fyw mawl a clod i'th enw di. I ni'n gofyn am bob un eiliad o bob un dydd, y byddwn ni yn dymuno dy ogoneddu di ym mhob peth, ym mhob sefyllfa, ym mhob perthynas,
o Dduw, bach neu mawr, i ni'n gofyn am bob un amgylchiadau o fywyd. I ni'n gofyn o Dduw am yr adegau hynny lle nad oes efallai yn ein tîb ni posib y bydd pobl yn ein gweld ni, yn ein clywed ni, yn ein hadnabod ni. Ond o Dduw, y byddwn ni'n ofalus iawn am y sut i ni'n ymddwyn, ein bod ni yn dy ogoneddu di yn ein tywelwch ni. O Dduw, helpa ni felly fod yn rai sydd yn dy blesio di. Bendithia yr oedfa hon, bendithia'r Sul. I ni'n gofyn am yr wythnos sydd o'n blaen ni. Ni'n meddwl am ein cwrdd gweddi ni nos Iau. I ni'n gofyn ti ddiogelu'r oedfa honno. I ni'n gofyn y byddu di nawr yn arwain ni yn ein gweddiau, yn yr hoed, yn plannu'r gweddiau hynny yr wyt ti am i ni ofyn yn ein hyneidiau ni nawr, ac yna wrth i ni ddod nos Iau, bydd ein hyneidiau ni'n barod gyda'n deisyfiadau, gyda'n mawl, ac y byddwn ni yn dod yn gofyn gyda ffydd, yn disgwyl atebion o Dduw, yn gwybod y fod ti yn Dduw sydd yn ateb gweddiau dy blant. Felly o Dduw, parato ni nawr, bendithia y dydd yma, bendithia ni yma, hefyd bendithia dy blant, ar hyd a lled ein gwlad ni. Ni'n gofyn y byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell. I ni'n gofyn y byddu di'n dod ar ryw galondid i ni ac i'r blant, lle bynnag mae dair yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon. I ni'n gofyn i ti i ddod lawr ein plith ni, i dywallt ysbryd arno, ac i roed y llawenydd hwnnw sydd y tu hwnt i ddisgrifiad. Felly o Dduw, te'r bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 594 dros bechadur biost farw dros bechadur ar y pren. 594 gwni sefyll i'w chanu.
Fe daw yn testyn o diarhebion, chweched benod ac adnod 9. Diarhebion pennod 6 ar 9fed adnod. Pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodi o'th gwsg. A dyna i chi eiriau, dyna i chi destyn, dyna i chi adnod efallai i rai. Falle fydd yma neu falle yn gwrando. Pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodi o'th gwsg. Nawr yn ddyddiol, i ni'n gweld prawf o natur pechaderus dyn. I ni'n gweld yn ddyddiol. Pa le bynnag y trown ein golwg, yno i ni'n gweld prawf ar ôl prawf am gyflwr trienus dyn. Fydde ddim rai ni fynd yn bell, bydde ni'n gallu aros yn yr adeilad hon, ni'n gallu rhoi sawl enghraifft i chi o'r bod yr ysgrythyr yn wir, fod pechod gwreiddiol wedi digwydd. Pan oedd addag Efa bechu ac i ddynoliaeth, i syrthio, mae'r prawf yno, lle bynnag y trown. Does dim eisiau chwilio'n bell, does dim eisiau mynd yn bellach na fan hyn, ac yna wrth gamu allan o'r drysau, mi fyddwn ni'n ei weld lle bynnag yr awn ni. Unrhyw rhaglen newyddion, unrhyw bapur newydd, fe welwn ni brawf cyson yn eich mannau gwaith, fe welwch chi brawf cyson yn ein teuluoedd ni, yn ddyddiol, yn ein teuluoedd ni, yn ein cartrefi ni, fe fyddwn ni'n gweld prawf cyson o bechod gwreiddiol. Mae'r tystiolaeth yn ddiamheuol o'r cwymp. Ac yma yn llyfr y diarhebion, ni'n gweld enghraifft arall o brawf ddiamheuol o'r cwymp. Mae yna gymaint o gyngor doeth yn y llyfr yma. Cyngor amlwg am yr hyn y dylsem ei wneud, a'r hyn na ddylsem ei wneud. Mae e mor amlwg wrth ddarllen, ac eto, gallwn dystio pa mor anodd yw dilyn y llwybr cywir. Pa mae rhywun yn rhoi cyngor i rhywun arall, ac ambell waith, mae e'n gwbl amlwg, dyma'r cyngor cywir, mae e'n fater o ddia gwyn, mae e'n mor amlwg. Ac eto, mae e'n mor anodd cymryd y cyngor, ac i rywun i ddilyn y llwybr. Ni'n bywyd yn hunan ac hefyd wrth i ni weld pobl eraill. Yr rhai efallai ni'n cynghori, ac mae'n anodd yn diwedd pan i chi'n cynghori rhai sydd yn agos i chi, neu cyfeillio neu beth bynnag, ac yma nhw'n gwrthod gwrando. Fel dod i'r oedfa. Pan ni'n dweud, dyma'r lle gorau chi fod. Ac maen nhw'n gwrthod dod. Gofyn i cydweithwyr, dowch chi i oedfa. Ac yma yna esgusodion dir-i yn dod. Ac eto gyd, mae rhywun yn rhoi fyny rhyw neges i ni'n cwrdd ar yn y dafarn am ddiod bach. Pawb na'n syth. Dim problem. Ni'n cwrdd i fynd allan am bryd o fwyd gyda'n cydweithwyr neu'n ffrindiau. Dim problem fydda yna cyntaf yna. Mae gyda ni oedfa bregethu. Dwi'n brysur, methu wneud dwi'n rhy brysur, fedra i ddim ffitio'r amser. Ond ydy o'n wir? Dyna beth yma pobl fel. Ac eto gyd, i ni'n gallu dweud wrthyn nhw, dyma'r lle gorau i chi fod. Ac eto, yr cyngor, ac yma nhw'n gwrthod. Yna ni'n dweud wrth bobl, ein teuluoedd ein hunan, nhw'n dweud wrthyn nhw, dyma'r lle gorau i chi ddod. Ac eto'n gwrthod dod. Allwn ni dweud y cynhadledd haf yn dod i fyny'n fian. Allwn ni dweud wrth bobl, hyd yn oed wrth Cristnogion, mae hon yn gynhadledd fe ddylech chi fod yn cefnogi. Ac eto gyd faint o Gymru sy'n cefnogi'r gynhadledd. Nesa dim. I ni'n edrych, i ni'n wag. Ac eto i gyd i Gymru, mae'r gynhadledd yn cael ei chynnal, mae'n oedfa Gymraeg dyn ni hyd yn oed, ac oedfa yn Saesneg. Ac eto i gyd i ni'n edrych ar y wlad a faint sydd yn dod. Ac eto i gyd cynhaliwch i ryw oedfa fach arall, tipyn bach ysgafnach efallai, sydd yn caniatáu'r byd yn eich bywyd chi fel Cristnogion. Fydden nhw'n tyrru yno, dim traffer, digon amser. Ond na, fedra i ddim dod i'r gynhadledd, fedra i ddim ffitio fe mewn. Ac eto allan ni ddweud nhw, dyma i chi yr rhai sydd yn mynd i bregethu'r gair yn glir ac yn ffyddlon. A nid ydynt am dderbyn y cyngor. Y byd neu'r eglwys, pa bynnag un i chi eisiau dewis, anodd yw cymryd cyngor. A pa mae'r cyngor yn gywir ac yn iawn, mae'n anodd. Ond nid yw hwnna'n brawf o'r cwymp. Ond nid yw yn brawf o natur ddynol, nad yw dyn am ddilyn y ffordd iawn. Hyd yn oed pan i chi'n neud proffes, i ni dal eisiau mynd ar hyd rhyw ffordd arall, i ni'n gweld Os yw'r proffes yn un iawn a chi'n tybio,
Falle nad yw e pan mae'r gogwydd ffordd hyn trwy'r amser. Ddech chi'n meddwl, fe ddyle Cristion wastad bod ar gogwydd tuag at y pur a'r glân a'r gwir. Ond mae yna rhyw duedd yn does. O mae e'n dorcelonus pan i chi'n gwybod ac i chi'n dweud wrth bobl, dyma'r lle i fod. Y mae'r gair yn mynd i cael ei ffrigethu. Y mae lot well na gwylio'r sadwrn ola'r Premiership. O, dychmygwch. Mae ar ben, dy beth yn diwe. Ond heddi fe fydd pobl edrych fel, yw Abertawe lawr. A ydy hwn a'r llall yn mynd i gyrraedd y 4 top. Mae hwnna lot fwy pwysig na dod i'r oedfa. Ac eto i gyd, mewn tragwyddoldeb, pa ots yw e, os yw Abertawe neu Caerdydd lan neu lawr, pa ots yw e, pa dim, ond fydd na filoedd, os nad miliynau o bobl, y prynhawn hwn, o flan i teledu, yn gwylio pel yn cael ei gicio. Dwi'n mwynhau gwylio pel yn cael ei gicio, ond nid ar y sil, nid yn ystod y cwrdd gweddi. Ond fe fydden nhw'n tyrru heddi. A dyna lle fydden nhw. A fe fydd na lawer o'r rhain i'n gwylio heddi. Fe ddylsen nhw, fe fydden nhw'n gwybod fan hyn oedd i lle nhw. Ond maen nhw wedi dewis peidio. A pa ots fydd e? Ymhen tragwyddoldeb. Blynyddoedd o ffwrdd. Os allwn ni ddefnyddio term blynyddoedd yn hermau tragwyddoldeb. Ond yn rhagwyddoldeb, fydden nhw'n cofio'r sgôr? Yn credu falle fydden nhw. Fe fydden nhw'n cofio'r sgôr heddi. Chi'n gwybod pam? Fydden nhw'n cofio'r sgôr fel rhan o'i barn nhw. Bod nhw wedi torri'r sabath. Ac fe ddylsen nhw fod wedi gwrando ar gair Duw. Dyma'r lle ddylen nhw fod. Ac i ni'n cynghori nhw, dewch! Dewch i'r oedfa, dewch i wrando. O na, dyn nhw ddim eisiau. Maen nhw'n gwybod yn well. Maen nhw'n gwybod yn well. Dwi eisiau bod gatre mewn ddwrnod brafau allan o'n beint bach gyda'r hael. O, mae'r hael yn tywynnu. Dyna be mae'r byd yn ei wneud heddi. Dyna be maen nhw'n gwneud pan mae barbecue erbyn 5 o'r gloch heno. Fydden nhw'n cael barbecue, fydden nhw'n cael cwrw, fydden nhw'n cael ei gwyn, fydden nhw'n eisel ar y sil. Pam? Gan fod pechod mor gryf. I ni'n gweld fwy ar y sil, falle allwn ni weld fwy ar y sil, ond i ni'n gweld trwy'r wythnos. Pechod gwreiddiol, dydyn nhw ddim yn ei weld dydyn nhw ddim yn cael eu cynghori. Mae gafel yr un drwg mor gadar, mae'r tywyllwch mor dywyll, mae'n dallu llygaid yr enaid. Mae ni'n gweld fan hyn, ni'n gweld hyn, ni'n gwybod hyn, ta beth yn athrawieithol ac yn ymarferol, ond ni'n gweld o'r newydd fel hyn. Rhaid i'r ysbryd glân weithio. Ac eto i gyd, rhaid i ni barhau bwyntio a rhybuddio. Dyna'r cydbwysedd. I ni ddim yn rhai, fedrai ddim deall y pobl sydd yn pregethu, neu'n honni bod nhw'n pregethu, ac ddim yn pledio gyda neidiau i ddod i'r Grist. Ac i wahodd nhw i ddod. Mae'n dyletswydd ni i bledio, i siglo. Dyma beth sy'n digwydd fan hyn yn diarhebion. Le mae pobl yn cael yr athrawieithau yma. Lle nad ydyn ni'n pledio gyda chi. Pa hyd ddiogyn y gorweddi. Pa bryd y cyfodi oedd gwsg. Licen ni wybod beth maen nhw'n dweud am yr adnod yna. Y pobl yma sy'n honni bod yn efengylaeth ac eto gyd yn dweud nad oes lle gyda ni. Mae lle gyda ni i bledio gyda chi, i'ch siglo chi, i'ch deffro chi i gredu. Ac eto gyd i ni hefyd yn credu mae sofraniaeth Duw sy'n gwneud y cyfan. Sut ych chi'n un o'r ddoi, dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n gwybod mai dyna yw'r peth cywir. Dwi'n gwybod mai dyna'r safle, y safbwynt ysgrythurol. Mae'n rhaid i ni bledio gyda chi ddod at Grist, ond mae'n rhaid i ni alw ar yr ysbryd glân i'ch arwen chi. Ond dyna'n gwaith ni yma heddi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y oedi ffôl yma, ac yna y tlodi sicr, ac yna'r cyngor doeth i orffen. Edrychwch ar yr oedi ffôl. Pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodi oedd gwsg. Nawr mae Solomon gyda baich am gyflwr trienus dyn. Mae'r cyngor yn sicr ar gyfer bywyd pob dydd. Allech chi ddweud, wel wrth gwrs, mae diogi, dwi ddim yn mynd â chi'n bell iawn, ond i baig fod gyda chi fam neu tad cefnog, neu bod chi'n berson twyllodrus iawn ac efallai nabod y pobl iawn i gael chi mewn trwy drws cefn. Ond ar y cyfan, nid yw bod yn ddiog lot o werth i neb. Ond does dim amheuaeth. Mae ni'n edrych, sy'n ni eisiau gwastraffu amser a roi cyngor i chi sut i fyw eich bywyd chi o ran busnes ac yn y blaen. A sut i weithio mas eich amser chi.
A sut i reoli'ch amser yn eich lle gwaith chi. Beth i ni am wneud fan hyn? Hyn fyddai'r galon Solomon yn bennaf byddai materion yr enaid. O na fyddech chi'n ddiog am faterion yr enaid. Yn sicr, fe fydd hyn yn effeithio pob agwedd o fywyd, felly os ydyn ni'n cael hwn yn iawn, os ydyn ni'n cael yr enaid yn iawn, fe fydd yn effeithio sut ydych chi'n gweithio hefyd. Fe fydd rhaid iddo fe. Fe fydd yn effeithio pob maes o fywyd. Felly beth am i ni beidio gwastraffu amser yn dweud oeddech chi sut mae Cristion fod i weithio yn y gweithle. Allen ni ddweud oeddech chi sut mae Cristion fod i fyw, ac yna fe fydd yn datrys y peth eraill a beth. Ond yr hyn sydd fan hyn yw'r cyngor i'r enaid i beidio bod yn ddiog. Pam yr enaid yn iachus y mae'n effeithio pob rhan o fywyd. Felly'r cwestiwn yma i chi heddiw, a ydych chi yn ofalus o'ch enaid chi? Yr enaid honno sydd yn rhan anfarwol ohono chi. Os oes na rhyw elfen ohonom, rhyw rhan ohonom sy'n anfarwol, oni ddylsyn ni fod yn ofalu amdano fe, ofalus. Os ych chi'n edrych ar eich llawn ni'n ofalus am ein llawn ni, ydy mae'n bwysig. Ond dwi ddim yn anfarwol, dwi ddim mor bwysig yna, ond mae'n rhan o'r corff, o'r person, sydd yn anfarwol, ac felly rhaid wneud yn siŵr fod e'n iach. Lot o bobl yn yr oes yma wneud yn siŵr bod eu cyrff nhw'n iach, a dwi'n lot o werth waith yn y diwedd i lawer, achos mae afiechydon yn taro'r iach a'r afiach, a'r sal, a'r gwan. Petawn nhw'n rhoi'r ymdrech maen nhw'n rhoi i fynd i'r gampfa, neu fita bwydydd iach a talu'r prysau dryta am y bwydydd iach, petawn nhw'n rhoi fwy o amser i air Duw ac i'w heneidio nhw, fydde fe llawer gwell iddyn nhw. I ni gwybod y bydd y corff yn heneiddio ac yn marw yn y pendraw, ond nid felly'r enaid, dyw'r enaid byth yn heneiddio, ni fydd yn peidio bod y mae'r enaid yn anfarwol. Dyna pham nad ydyn ni'n teimlo'n bod ni'n mynd yn hun, achos bod yr enaid yn anfarwol. Does dim un person yn teimlo bod nhw'n mynd yn hun, mae'r corff yn heneiddio, ond ydyn nhw ddim, pam mae'r enaid yn anfarwol. Does dim amser iddo fe, dyw e ddim yn mynd i farw. Mae e'n mynd ymlaen am byth, dyna be mae'r ysgrythyr yn dysgu i ni. Felly well i ni ofalu amdano. Felly y cwestiwn yw, a ydych chi'n ofalus o'ch enaid? Neu a ydych fel y diogyn yn esgeulus am faterion yr enaid? Pa hyd ddiogyn y gorweddi? Pa bryd y cyfodi o'th gwsg? Dyna chi her i chi yma heddi. Pa mor hir ydych chi yn mynd i orwedd nôl? Ac ymlacio? A pheidio ac ymdrechu gyda'r enaid. Pa mor hir? Dyna chi ddarlun o un yn gorwedd, yn gorffwys, yn cysgu ac yn gwrthod cael ei ddeffro. O'n i'n ei weld falle fwy yn yr ifanc, ond mae'n digwydd i ni wrth i fynd yn hun hefyd. Ond i'r ifanc, maen nhw'n mynd i'r gwely, a ba bynnag amser maen nhw'n mynd i'r gwely, os maen nhw'n gwely am 9 o'r gloch y nos, 10 o'r gloch y nos, neu 3 o'r gloch y bore. Dwi'n mynd i lot o wahaniaeth, maen nhw dal methu deffro yn y bore. A mae 9 o'r gloch yn dod. 10 o gloch, amser cino. Mae'n anhygoel yn dyw e. Beth yw e? Lle mae rhywbeth yn y corff sy'n dweud, mae'n rhaid i fi gysgu. Petai na rhywbeth fel gêm lan yn y bore, mi fyddwn yn anhebyn rhyw trafferth o gwbl. Ond i chi gallu gweld, yn enwedig pan mae'n ddiwrnod gwaith. Mae'n anodd yn dyw e. Nid yw am ymdrechu i godi ar gyfer y diwrnod o waith. Os rhaid i fynd i'r gwaith. Ac mae'n anodd codi. Haws aros ble mae e, yn ei wely. Mae lot yn haws yn dyw e, aros yn y gwely. Chi di blino. Mae'n oer tu fas. Chi'n gyffyrddus. A'n meddwl, tipyn bach mwy. Eto adnod 10, ychydig gysgu, ychydig hepian, ychydig blethu dwylo i gysgu. Tipyn bach mwy. Y darlun yma, fydde fe ddim wedi bod gyda Solomon yn ei feddwl, oherwydd clociau larwm ac yn y blaen, ond i ni'n gallu defnyddio'r darlun heddi. Fel yn y bore, pan ni'n deffro, a ni ddim yn barod i ddeffro, efallai bod ni wedi gosod y cloc 10 munud cyn i ni ddeffro. Cyn i ni'n gwybod bod eisiau deffro. Ac mae yna fwtwm yn does i adael i chi orffwys eto. Be sy'n digwydd? Bang. 10 munud bach arall. Ac yna mae'r 10 munud yn dod i ben, a mae'n canu to, a chi'n meddwl, 10 munud bach arall. Ac yna mae 10 munud bach arall yn mynd, a beth sy'n digwydd to? Chi'n tarfa to.
A mae'n mynd ymlaen, dwi'n mynd siŵr pa mor hir maen nhw'n mynd ymlaen. Ac i chi'n chwilio am esgus ar ôl esgus pam na ddylen ni godi a mynd i'r gwaith. Efallai bod ni'n llwyddo perswadio ni'n am yn anhygol sut mae'r meddwl yn ystyried y pethau hyn pan i chi'n gorwedd ar y gwely. I chi'n gallu dod â ffentwr o esgusodion. Mae angen y cwsg arna mwyn gweithio'n well. Os oedd chydig bach yn hwyr, ysdim ots, achos mae'n well bod fi'n yn hwyr a bod fi'n effro, a dwi'n chwilio am esgusodion. Yn aml, mae'r rhai sydd yn licio esgusodion, mae'n chydig bach o anwyd, a i ddim i'r gwaith heddi, a fe ffonio i fyny yn dweud bod fi tipyn bach yn dost, a mae tipyn bach o trwy'n rhedeg gen i. A mae sawl un sydd yn neud hynny, a maen nhw'n ffonio i fyny. Dim syndod bod y wlad ar ei ffengliniau, pan mae pobl yn ffonio am bob un peth, maen nhw'n ffonio, mae gen i tipyn bach o gemtost, ac felly ffonio arweddau am tipyn bach mwy. Diogi yw eisiau cael amser hydd yn aml, dim bob tro, wrth gwrs, mae'na rhai sydd yn sa a methu mynd, ond yn aml iawn, i ni'n gweld yr elfen yma o ddiogi. Gallu meddwl am un, yn meddwl am aroliadau yn dod. Falle bod nhw tua 6 wythnos i ffwrdd. Ac mae ddechreuau adolygu heno. A mae heno'n dod. Ac chi'n dweud, ddechrau fori. Ac yna mae fori'n dod. A chi'n meddwl, wel, mae 6 wythnos gen i, mae 5 yn hen ddigon, sneb wedi dechrau to yn ôl pob sôn, achos maen nhw'n dweud na, dydyn nhw, cyfeillion ar ysgol ys wedi dechrau adolygu to rwtch llwyr, achos chi'n gwybod bod nhw wedi cael ei gyrru gan i rieni, rhaid i ti fod y gorau, rhaid i ti wneud yn dda, ac maen nhw'n mynd gatio, maen nhw'n gweithio oriau, ond maen nhw'n dweud oedd y ffrindiau, sa i di dechrau to. Sa i di dechrau adolygu to, naddo dim to, sy'n eisiau fi dechrau am 2 wythnos. Ac yna i chi'n perswadio chi'n dyn nhw ddim wedi dechrau to, a chi'n gadael ac yn gadael ac yn gadael e. Ond nid yna sut i ni'n ymddwyn mor aml, meddwl bod digon amser. Ond nid yna sut mae'r rhai yn ymddwyn gyda'i hyneidiau nhw. Tra'n blant yn meddwl bod digon amser i feddwl am faterion mor ddwys. Rhai o'ch chi pobl ifanc fan hyn. Falle bod chi'n meddwl bod digon amser gyda chi i feddwl am yr enaid a thragwyddoldeb. Pan yn fy arddegau na i feddwl, neu pan yn chi'n eich arddegau, pan fyddai yn fy ugeiniau. Ac yna pan yn eich ugeiniau, chi'n meddwl pan fyddai'n 30, neu pan fyddai di setlo, pan fyddai di prynu lle i fi fy hunan, gael fwy amser i boed am y peth yna. Dwi eisiau mwynhau ac ymlacio gyda ffrindiau, dwi eisiau gorffwys gyda ffrindiau. Dwi ddim eisiau colli allan ar bleserau ac yn penderfynu oedi ar ystyried materion yr enaid ac yn ei wythio fe y diwrnod arall, blwyddyn arall. Dyna eich perswadio'r enaid i oedi pellach wrth feddwl nawr yn dod i gyfnod cyffroes bywyd. Chi nawr yn agosau at fod yn oedolyn. A mae'r drws yn agor at bob math o brofiadau ac felly pan o'ch chi'n meddwl mai dyna oedd y cyfnod a byddech chi'n ceisio, nawr mae cyfle i chi gael cyflog. Fe gael gyflog. Fe gael gyflog dda, fe rai brynu car, fe rai brynu tŷ, falle yn yr oes yma gyda'r llywodraethau yn ei wneud yn anoddach byth. Maen nhw'n dweud nawr na fydd pobl yn gallu prynu tŷ tan bod nhw'n tua 60 ac erbyn hynny fydd yr i hwyr. Ac felly, a diw'n mynd i fod yn felly mae'n mynd i fod yn rhyw foes bach wahanol nawr. Fydden nhw'n gwario eu harian a bob math o beth eraill nawr. Meddwl nid nawr yw'r amser i ddeffro a cheisio'r arglwydd. Dwi eisiau cael profiadau. Bod nhw'n gwybod, a'r rhai yn gwybod well nag eraill, fi all fywyd dod i bel mewn amrantiad. Eto nid yw hyn yn effeithio i penderfyniad. Maen nhw dal am orffwys, maen nhw fel bydau am aros yn y gwely, 10 munud bach arall. Beth am feddwl amdano fe? Ymhen ychydig bach, rhai misoedd, chydig wythnosau. Beth am i fi gael profiad? Dwi eisiau mynd i'r coleg gyntaf. Dwi eisiau cael profiad coleg. Mae hwnna'n rhan o tyfu fyny. A cael yr profiadau mae bywyd coleg yn ei ddarparu ar fy nghyferi. Yn y byd chwaraeon, yn y byd anfoesol, yn y byd adloniant. Dwi eisiau cael profi'r pethau yma, ac felly chi'n dweud, na i feddwl am y pethau yma, pan byddai chydig bach yn hŷn. Achos mae meddwl am geisio materion yr enaid yn waith caled yn diwedd. Dyna beth maen nhw'n dweud. Mae'n anodd. Mae y wir yn anodd meddwl
am bethau fel ceisio yr arglwydd. Mae'n ddiflas yn eich barn chi, ac efallai bod chi wedi gweld pobl yn ymdrechu'n galed ac yn mynd trwy cyfnodau anodd yn ysbrydol, a chi wedi gweld nhw'n brwydro gyda'i cydwybod ac yn teimlo'n euog, a chi'n meddwl, dwi ddim eisiau hynny, dwi ddim eisiau teimlo'n euog, dwi ddim eisiau gweld fy mhechod i, dwi ddim eisiau cael baich drom yn pwyso lawr arna i, dwi eisiau mwynhau, mae'r haul yn tywynnu, dwi eisiau gallu mynd i le bynnag dwi eisiau, ac felly maen nhw'n dweud, beth am i fi oedi chydig bach? Beth am aros yn y gwely am chydig bach, y gorffwys ychydig mwy? Mae digon amser i bethau felly mwy difrifol, a mae Solomon yn gofyn, pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodiad gwrs? Gai ofyn i chi, pryd i chi mynd i wneud proffes? Pryd i chi mynd i bwyso ar Grist? Pryd i chi mynd i edifarhau? Pa mor hir i chi mynd i oedi? I chi wedi cael digon o rybuddion, chi wedi cael sawl cyfle yn eich bywyd chi. Rhai pethau mawr, rhai pethau bach. I chi wedi gweld, mae dyma'r gwirionedd, allwch chi ddim dadle, mae dyma'r gwirionedd. Os ydych chi yna, ffwl ydych chi, achos mae'r ysgrythur yn dweud, ffwl sydd ddim yn credu bod yna Dduw. Ac felly mae'r ysgrythur yn ddigon clir. Felly gai ofyn fel mae Solomon gofyn, pa mor hir ydych chi'n mynd i fod yn ddiog? Pa mor hir ych chi'n mynd i oedi? Bron iawn, ni'n gallu dychmygu Solomon yn siglo'r gwely ac yn pledio gyda chi, o na ddeffroch, o na fyddech chi'n deffro. Ni'n bod yna rhai pobl, rhai pregethwyr yn enwi pobl o'r pwlpid, na fydden ni byth yn neud hynny, a mi fydden nhw'n stopio, a mi fydden nhw'n enwi pobl, efallai yn dweud, o, mae eisiau chi ddeffro, bron iawn, chi gael eich temtio, o na ddeffroch chi. Fydde fe llawer gwell efallai mai dyna beth sydd eisiau yn yr oes yma. Mae e mor dywyll, mae e mor ofnadw, na'r byddwn ni ddim yn mentro mi lawr y trywydd yna. Ond petawn ni'n gallu, ond i ni'n gwybod hyn, y mae'r ysbryd glân yn gallu dod, a mae e'n gallu'ch siglo chi. A dyna'n gweddi ni, bydd yr ysbryd glân yn dod, ac fel un yn y bore yn dod, mam neu dad yn dod at blentyn, mae'r rhaid i di deffro, a maen nhw'n gwrthod codi. Mae'r rhaid i di deffro, ac yn siglo'r gwely. Mae'r rhaid i di godi, mae'r ysgol ar fi'n dechrau, ac felly yn ysbrydol. Dyna be mae pregethwr yn ei wneud, yn galw arnoch chi, o na ddeffrwch chi. Ond mae'r rhaid i'r ysbryd glân ddod oes, ac i'ch deffro chi o'ch cwsg, o'ch styfnigrwydd. Chyfod i ni'n gwybod pa mor styfnig mae'r enaid. I chi'n gallu dod i'r oedfa. Ni'n nabod gormod sydd wedi wneud hyn. Yn dod i'r oedfa wedi penderfynu, dwi'n mynd i eistedd lawr a peidio gwrando. Mae e'n benderfyniad cyn y cwrdd. Ac yma yna laweroedd allan fyna sydd wedi wneud e ac wedi gwrthod. O, dwi ddim eisiau. Dwi am fod yn ddiog gyda materion yr enaid. A sawl un sydd yn barod yn rhagwyddoldeb. Sawl un sydd yn barod wedi croesi i rhagwyddoldeb. Fi oedd yn gwrthod gwrando. Wel, beth am y tlodi sicr mewn ten ail? Felly y daw tlodi adnod 11 arnat fel ymdeithydd, ath angen fel gŵr arfog. Dyma'r cyngor, mae diarhebion yn llawn y gyngor, ac mae Solomon yn dweud fan hyn, fe ddaw tlodi arnat ti. Rwyt ti'n barod yn dlawd, ond fe ddaw tlodi arna ti fel ymdeithydd, ath angen fel gŵr arfog. Na'r un peth sy'n sicr, fe ddaw'r tlodi hwnnw. Hyn sydd yn wir yn ysbrydol eich bod chi'n dlawd yn barod, ond fe ddaw elfen dwysach i'ch tlodi, fe fydd amser yn diflannu, bydd y cyfnod lle gellir gwneud rhywbeth am eich cyflwr yn dod i ben. Mae pwynt yn dod lle na ellir adfer y sefyllfa. Dyna beth mae'n dweud. Mae yna bwynt yn dod lle fydd yr rhy hwyr. Dyna'r cyngor. Fydd yr rhy hwyr i chi. Mae pwynt yn dod yn eich bywyd chi. Lle na ellir adfer eich cyflwr chi. A mae hwn yn wir ym mhob maes. Os yn gadael pethau yn rhy hir, yn rhy hwyr i ddelio a gwella sefyllfa, mi fydd y meddyg efallai'n gallu dweud, a sawl gwaith mae hwn wedi cael ei dweud, doctor yn dweud wrthych chi, o na fyddech chi wedi dod yn gynt. Neu falle'r athro yn dweud wrthych chi, o na fyddech chi wedi gweithio'n gynt. O na fyddech chi wedi gwneud hyn yn gynt, byddwn ni wedi gallu helpu. Efallai bod chi gyda cem tos neu rhywbeth felly. A mae'n dweud, byddwn ni wedi gallu helpu chi, byddwn ni wedi rhoi moddion i chi, byddwn ni wedi gwella chi'n gynt. Ond nawr chi wedi gwneud niwed i'ch cem chi. A arholiad, so mae sawl arholiad dwi wedi bod yno, bydda athrawon wedi dweud hyn wrtha i, petai ti wedi dechrau gweithio'n gynt, falle bydda siawns ydi. Ond yn anffodus ti ddim wedi. Ac felly dwi'n talu'r pris.
Dwi ddim wedi gweithio'n gynt. A dyna fi, bancwr efallai'n dweud, o na fyddech chi wedi gofalu am eich arian yn gynt. Petai chi wedi casglu a roi arian yn y banc a safio byd o gwario, falle bydd y mwy da chi. Ond nawr ych chi mewn trafferth achos chi ddim wedi gofalu am eich arian chi. Ond llawer pwysicach yw materion yr enaid. Mae materion ariannol, addysg, iechyd yn bwysig wrth gwrs bod nhw. Ond dim ond i bwynt, dydyn nhw ddim mor bwysig a thynged tragwyddol yr enaid, nag un. Does dim un o'r rhain yn dod yn agos at bwysigrwydd yr enaid a lle mae'r enaid yn treulio tragwyddoldeb. Adnod 11 eto, felly, a dyma'r hybydd, os ych chi'n ddiog yn ysbrydol, felly y daw tlodi arnat fel ymdeithydd a angen fel gŵr arfog. Fe ddaw y tlodi yn ddiarwybod, allech chi ddweud, yn dawel neu ddaw cam wrth gam. Fel un yn teithio daith pell, cam wrth gam, milltir ar ôl milltir, ydych yn cyrraedd pen y daith efallai. Yn aml, pan ni wedi bod yn y car yn mynd ar wyliau, a'r plant yn dweud, pa mor hir tan bod ni'n cyrraedd. Ydyn ni bron yna, a falle awr wedi mynd, a mae yna beder ar ôl. Ydyn ni bron yna, i ni'n gallu stopio, i ni bron y cyrraedd. Ond beth sy'n rhyfedd yw, am hen amser, i ni'n cyrraedd. Mae'r taith hir yma, diflas, drosodd. A mae wedi digwydd. A'r holl gwyno ar y ffordd, i ni bron yna, ddim yn teimlo da ac yn cwyryla, beth bynnag yw i ni na. Ac mae yn y gorffennol, mae'r daith wedi mynd. Ond oedd y daith yn teimlo'n real iawn ar y pryd ac yn cwyno, ydyn ni bron yna, a mae fel hynny. Mae'r daith yn dod i ben. Mae yna bwynt yn dod lle mae'r daith yn dod i ben ac i chi'n cyrraedd. Fe ddaw dydd pan y byddwch yn sylweddoli pwysigrwydd yr holl rybuddion. Byddwch yn deall y perswadio ac yn deall y bris. Ond fe fydd yn rhy hwyr. Oherwydd fe fydd yr enaid mewn cyflwr trienus. Fydd rhy galed. Fe fydd yr enaid yn farw. A ni ellir adfer bellach. Hynny yw, fe fydd yr enaid wedi croesi'r linell o drigaredd yr arglwydd. Peidiwch â meddwl gan fod trigaredd Duw yn anferth. Nad oes diwedd i'r cynnig. Oherwydd mae'r ysgrythyr yn glir yn dweud wrthyn ni bod na linell, bod na ddiwedd, bod modd i chi wrthod yr efengyl unwaith yn ormod. A dydyn ni ddim yn gwybod sawl gwaith yw hynny, i rai, falle'r un cynnig maen nhw'n ei gael. Maen nhw wedi cael digon o gyfleoedd i weld byd natur a hybu i ddod i geisio'r arglwydd. Ond efallai un oedfa maen nhw wedi cael. Un oedfa'r efengyl maen nhw wedi bod. Falle maen nhw wedi cael gwahoddiad gyda rhywun. Maen nhw wedi gwrando ar yr oedfa bregethu ac maen nhw yn gwrthod. Ac mae'r arglwydd yn dweud dyna fe. Ti wedi cael dy dro. I eraill, falle gael nhw 20 cyfle. Falle i rai eraill, falle gael nhw 200 o gyfleoedd i wrando ar yr efengyl yn cael ei ffregethu. I rai 2000 o gyfleoedd i wrando ar yr efengyl yn cael ei ffregethu. I rai holl fywyd yn gwrando. Dydyn ni ddim yn gwybod pryd mae'r linell yn cael ei chroesi. Ond beth i ni yn gwybod bod yna linell gelwch arno trai fod yn agos. Mae'n adeg yn mynd i ddod, na fydd e'n agos mwyach ac na fydd na gyfle. Felly da chi, peidiwch â bod yn ddiog gyda'ch enaid. O, fe blediodd a phlediodd â chi ddeffro. Dyna beth nath yr arglwydd trwy'r ysbryd glân, fe gafwch chi sawl cyfle. Lle chi weld y darlun o'r arglwydd yn curo ac yn curo ar ddrws eich enaid, ond fe wrthodwch chi agor y drws. Gwrthodwch chi dro ôl dro, chi riddiog o chi yn y gwely, yn gorwedd, yn mwynhau gwrando ar eich gerddoriaeth, yn mwynhau edrych ar eich ffonau symudol, efallai mwynhau gwneud pethau na ddylech chi wneud, ac o chi'n dweud hynny dro ôl tro ar curo ar y drws, a'r arglwydd yn curo, o na fydde di'n deffro, o na fydde di'n credu, ac oeddech chi yn penderfynu, na dwi eisiau cysgu, dwi eisiau mwy o'r byd, dwi eisiau mwy o bleserau'r byd, a fe na i feddwl, falle na i feddwl amdano fe to, yn gai weld, sa'n siŵr am y pethau yma, falle cyn marw, na i ddod i feddwl am y pethau hyn, ond mae'n dweud fan hyn, fe ddaw tlodi yn ddisymwth. Felly y daw tlodi arnod fel ymdeithydd. Ath angen fel gŵr arfog. Neu allwch chi weld y darlun yma, fe daw tlodi arnoch chi fel lleidr penffordd, yn ymosod arnoch chi yn ddirybydd.
yn dwyn y cyfan ohonoch, yn eich gadael chi noeth. Allwch chi ddychmygu lleidr pen ffordd, yn dod ac yn neidio allan o'r coed, ac yn ymosod arnoch chi, ac yn dwyn eich dillad oddi arnoch chi, yn dwyn eich arian oddi arnoch chi, dwyn eich eiddo chi oddi arnoch chi, ac yn eich gadael chi ar ochr y stryd yn noeth. Yn ddisymwth, ddirybydd. Yr oeddech chi ar y daith yma, daith pleserus. Ond dyna fe ddigwyddodd e, dyna beth mae damweiniau mor aml fel i fe. Damwain i chi mynd mewn y car ac yna chi'n gweld ni'n clywed ar y newyddion. Pobl yn mynd yn ei bywydau ac yn meddwl bod popeth yn iawn ar ei ffordd i rhywbeth neis ac yna ddisymwth mae rhywbeth yn digwydd a mae traws newid bywyd. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Fe ddaw tlodi arnat fel ymdeithydd nath angen fel gŵr arfog. Mae fel un yn dod ac yn neidio allan arnoch chi ac yn tynnu popeth oddi arnoch chi heb rybydd yn y byd. Ond fe gawsoch chi rybydd i baratoi, ond fe wrthodoch chi. Dyna chi drienus, enaid yn sylweddoli fod e wedi colli popeth, y noethder yma, tlodi ei gyflwr. Ond dyma beth sy'n fwy drienus, pan mae'r enaid yn sylweddoli ei fod yn noeth, ond yn sylweddoli yn rhy hwyr. Y mae e nawr yn dlawd, ac ni ellir gwneud dim byd am y peth. Pan ddaw'r dydd, pan y safwn o flaen ein barnwr, dyna chi ddwrnod erchyll. Cofio, cysau meddwl yn fynd at y deintydd pan yn blentyn. Dwi'n cofio meddwl fel hyn, pan yn fach, dwi'n cofio 5 mlwydd oed, 6 mlwydd oed, 7 mlwydd oed, dwi'n cofio'r stafell, aros, cofio mynd mewn. Dwi'n gen i hanes gyda fy naned, dwi wedi colli bron y job lot drwy nocio nhw gyd mas a damweiniau di ri a dwi wedi bod yn y gader y deintydd, dwi'n gwybod sawl gwaith. A pleserus yw mynd at y deintydd i checio'r dannedd a dweud welai chi mewn 6 mis. Dwi'n falch am hynny bellach. Pan o'n i'n fach, pan oedd yn dweud 6 mis, yn meddwl, fe ddaw'r 6 mis. 6 mis, mae fi ddod to. Ac oedd yng nghalon i'n suddo, achos o'n i'n gwybod, mae'n iawn nawr, mae di gorffen. Ond mae 6 mis yn mynd i ddod. Mae'n mynd i ddod. Mewn 2 fis, dwi'n 4 fydd ar ôl, a fi'n cofio meddwl fel yna, mae'n mynd i ddod, be bynnag sy'n mynd i ddigwydd. Os ydw i'n byw ac yn iach, fe ddaw, fe fyddai nôl yn y gader yma mewn 6 mis, a dyna beth ddigwyddodd, mewn 6 mis, o'r oedden ni nôl na to, ac mewn 6 mis to. Mae'n digwydd, mae amser yn mynd, ac i ni'n eistedd fel na mewn bywyd yn meddwl fedra i gario ymlaen, gwrthod credu, gwrthod edifarhau, gwrthod troi at yr arglwydd, ac yn meddwl mae digon amser a fi dod. Ond chi'n gwybod beth? Mae'r amser yn dod mor ddisymwdd, mae'r lleidr yn dod mor ddirybydd. Mae'r hybydd yng ngair Duw fod na ddydd yn dod, pan y safwn o flaen ein barnwr, ac y byddwn ni'n atebol am ein tlodi. Dyna be mae gair Duw yn ei ddweud. Mae gair Duw yn dweud wrth ni, be bynnag mae crefyddwyr Cymru'n dweud heddi, o ble maen nhw'n cael eu athrawieithau nhw, dwi ddim yn gwybod. Ond beth i ni yn gwybod o'r Beibl, o air Duw, y mae Duw wedi dweud bod na farn yn dod. Ac y bydd pob un ohonom ni'n atebol am ein tlodi ni. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Ond fe fydd y tlodi yma'n dragwyddol. Fe fydd y noethni yma'n peri bydd yr enaid heb unrhyw gysur am dragwyddoldeb. Fe fyddwn ni'n sefyll ger bron yr arglwydd ac na fydd unrhyw beth yn ein gorchuddio ni, na fydd unrhyw beth gyda ni afel arno. Fe fyddwn ni i gwbl unig. Dim syndod bod Solomon yn dweud pa hyd ddiogyn y gorweddi, pa bryd y cyfodi o'th gwsg. Dim syndod, petai Solomon yma heddi, a petai yn gweld y capel yn wag, bron iawn. Petai yn gwybod am y rhai gall fod yma. Petai yn gwybod hynny, fyddai yn dweud, o, pam i chi mor dlawd? Pa mor hir i chi mynd i barhau yn eich tlodi chi? Pa mor hir i chi mynd i orwedd yn eich bydolrwydd chi? Pa mor hir i chi mynd i orwedd yn eich cwsg chi fyna'n gwrthod gwrando? Pryd wyt ti'n mynd i gyfodi o'ch gwrdd? Pryd i chi mynd i geisio? Wel, mae'n rhoi cyngor doeth i ni. Ni'n goffa mynd nôl rhai adnodau, adnod 6 i 8. Gadewch fi ddarllen i orffen. Y cyngor y mae Solomon yn ei roed. Adnod 6. Cerdda at y morgrugyn, tydi ddiogyn,
Edrych ar ei ffyrdd ef a byddoeth. Nid oes ganddo neb i'w arwain, i'w lywodraethu, nac i'w feistroli, ac hynny y mae efe yn paratoi ei fwyd yr haf ac yn casglu ei luniaeth y cynheaf. Dyna i chi gyngor. Dyna i chi gyngor doeth. Fydd ysgwers wrth edrych ar y morgrig. Mae'r morgrig yn boen ambell waith yn dyn nhw. I ni wedi cael sawl plaw forgrig yn dod i'r tŷ dros y blynyddoedd. A dyn nhw ddim yn dod un neu ddau. Pan ych chi'n gweld un neu ddau, chi'n gwybod, mae miloedd ar fi'n dod. Ac maen nhw'n mynd i bobman. Ac felly mae Solomon yn dweud, dysga wers o'r morgrigyn. Dyna pa mor dwp i ni. Pan i ni'n meddwl bod yr arglwydd wedi creu dyn mor arbennig, mae dyn wedi cwympo gymaint, a mae rhaid i ni ddysgu gwers o forgrig. Ti sydd yn gwrthod deffro, sydd yn gwrthod ceisio, sydd yn gwrthod ystyried materion yr enaid, edrychwch ar y modd y mae'r morgrig yn byw. Mae'n wrthi'n ddyfal drwy'r adeg, ar yr adegau hynny lle mae yna gyfle i gasglu bwyd, i ofalu am ei cartref. Maen nhw'n cael storfeidd bwyd ar gyfer cyfnod lle na bu na ddigon. Dyna be maen nhw wrthi drwy'r amser, maen nhw wrthi. Chi'n edrych arnyn nhw, maen nhw'n mynd fan hyn fan draw, maen nhw'n mynd o dan y tŷ, maen nhw'n mynd draw fan hyn i'r ardd, nôl â nhw, cario pethau chi'n gweld, nhw'n cario pethau trwm, a maen nhw'n dod ac yn ei osod ac yn cario bwyd. Chi'n gwybod hyn, maen nhw hyd yn oed yn helpu ei gilydd. Ac os daw'r glaw sydd yn bosib i effeithio ei bwyd, maen nhw'n meddwl yn ôl pob sôn o flaen llaw. Ac ar y grawn maen nhw'n pigo, os maen nhw'n gwybod bod yna'r grawn sydd ganddyn nhw, maen nhw'n brathu diwedd y grawn i rwystro fe rhag cael ei ddifetha a thyfu a felly dim lot o werth ydyn nhw. Maen nhw hyd yn oed yn brathu'r grawn mwyn diogelu'r bwyd ar gyfer amser o angen. Dyna pa mor glyfar nhw. Mor benderfynol ydynt, gweithiant yn galed nad oes arweinwyr ganddynt. Does dim arweinwyr ganddynt, neb i lywodraethu, neb fel meistr drostynt. Mae chi'n cael hwn mewn creaduriad eraill. Mae'r wed gwynynnen ac yn y blaen, mae ganddyn nhw i brenhinesau ac yn y blaen. Ond nid y morgrig, does gan y morgrig dim arweinydd. Ac eto i gyd, maen nhw'n gweithio mor ddyfal, mor dda gyda'i gilydd. Maen nhw'n helpu i gilydd. Dyna i chi wers o fod yn weithgar. Mae Solomon am i chi ystyried hyn. Na fyddech chi yn codi o'ch gwely o esmwythra a phleser. Na fyddech chi yn paratoi nawr. Paratoi nawr ar gyfer beth? Wel, yn sicr ar gyfer tragwyddoldeb. Ond y byddech chi'n ceisio'r hyn sydd yn mynd i rwystrio tlodi'r enaid. Hyn sydd yn mynd i guddio eich noethni chi. Dyna beth mae'n dweud. Paratowch, newch yn siŵr bod yna wisg ar gyfer dir y farn. Dyna beth mae rhaid ni paratoi ar ei gyfer. A mae angen i paratoi ar gyfer y dydd ofnadw hwnnw. Na fyddech chi'n noeth. Na fyddech ganddoch chi wisg o'ch gyfiawnder ar arglwydd. Allwch chi ddim sefyll o flaen yr arglwydd yn eich gweithredoedd chi. Noethni bydde hynny. Chi'n meddwl beth mae'n rai pobl yn meddwl. A bydden nhw'n gallu sefyll o flaen yr arglwydd oherwydd ei bod nhw'n efengylaidd, neu oherwydd bod nhw'n gapelwyr, neu oherwydd bod nhw'n bod yn dda yn eu tîb nhw ac yn garedig i bobl, ei gweithredoedd da nhw. Ond gael dweud wrthych chi, mae'r ysgrythyr yn dweud bratiau budron yw'r rheini. Fyddwch chi'n noeth ger bron yr arglwydd. Dyw'ch gweithredoedd chi ddim gwerth dim. Does dim byd ganddo ni blesu'r arglwydd. Noeth llwyr ydym o unrhyw rinwedd ysbrydol marw ydym ni. Mae angen gwisg arnoch chi. Ac mae Iesu Grist wedi darparu'r wisg y gorchydd. A beth yw'r gorchydd? Ei berffeithrwydd ef. Mae wedi dod a chyflawnodd ddeddf yn ein lle ni. Mae wedi byw bywyd perffaith. Yr oedd Duw y Tad yn dweud rhaid cael perffeithrwydd i gael mynediad i'r nefoedd. Ac mae Iesu Grist yn dweud fedra nhw ddim, ond fe na i fyw yn ei lle nhw. Fe gadwai'r ddeddf yn ei lle nhw fel eu cynrychiolydd nhw. Fe na i fyw bywyd perffaith. A dyna wnaeth e. Mae ei berffeithrwydd ef yn ddigon i'n gorchuddio ni. Mae e'n cynnig ei gorchydd, ei glogin o gyfiawnder i'n cuddio ni. Lle allwch chi cael y gorchydd yma?
I ble fydden ni'n dweud wrth chi? Petai rwy'n yn dweud wrth chi bod angen rhywbeth pwysig arnoch chi ac yn dweud, ble gai hwn? A chi'n rhoi y cyfeiriad, y cod post iddyn nhw, sut i gyrraedd y lle i gael hyn a hyn. Wel, allai ddweud wrth chi cyfeiriad, yw Calfaria, y groes, ewch at y groes. Dim ond un lle gallwch dderbyn y wisg yma, ac ar y groes yma'r wisg, ac mae'r Iesu'n dweud wrth chi dewch ar droed y groes, ac yno ar waelod y groes, fe fydd y Iesu Grist yn gyntaf yn eich golchi chi'n wynach na'r eira, fe fydd ei waed yn llifo fe gymerodd gosb am eich pechodau chi ar y groes, ac felly mae Iesu Grist yn dweud, os dewch i'r groes yn waglaw yn noeth, fe fyddai'n golchi chi'n lan gynta gyda fy ngwaed i, fyddai'n maddau pob pechod, ac yna fyddai'n gorchuddio chi yn fy mherffeithrwydd i. Yno, wrth droed y groes, fe dderbyniwch holl fendithion iachawdwriaeth. Yno fe gewch heddwch a Duw. Chwa beth i chi yn wahanol i'r morgrig, a dyma'r tristwch. I'r morgrigyn, doedd ganddyn nhw ddim meistr i ddweud wrthyn nhw, siapa lan, mae'n amser i ti weithio. Neb. Bydden nhw marw. Os nad o'n nhw'n gweithio, bydde dim gobeith yn nhw. Felly bydde ysgwn nhw'i wers yn reit gloi. Dim un. Yr ydych chi fan hyn llawer a llawer un sydd ddim yma wedi cael pobl i'ch arwain chi. Yn eich dysgu am y ffordd gorau, yn eich cyflwyno chi wedi cael llawer mwy na'r morgrig. I chi wedi cael pobl yn eich arwain chi yn pwyntio at Grist. I chi wedi cael pobl yn eich magu chi ar ffordd iachawdwriaeth. Chi wedi cael yr efengil wedi cael ei ffregethu chi. Chi wedi cael pobl yn gweddio drostoch chi, yn pledio drostoch chi, yn ceisio'ch dylanwadu chi, yn ceisio'ch arwain chi, yn ceisio'ch mynwesu chi. O, na fyddech chi'n gwrando. O, na fyddech chi'n dod cyn ei fod yn rhy hwyr. O, na fyddech chi'n codi a dweud, rhaid i mi geisio. Rhaid i mi fanteisio ar bob cyfle, trai fod yn agos, trai fod wrth law, tra bod oedfawn ar gael fel y morgrig, tra fod yr haf, tra fod y bwyd ar gael, yr oedden nhw'n mynd allan. Dyma'r cyngor i chi, o na fyddech chi'n neud y mwyaf o bob un cyfle, tra bod y cyfleoedd yma, tra fod pregethwyr yma i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Sawl pregethwr byddwn ni'n gallu sefyll gyda heddiw? Yn anffodus, does dim llawer nag oes. Mae yna rai ac i ni'n ddiolchgar amdanynt. Ond mae llawer ohonyn nhw'n dechrau heneiddio. A sawl un yma'r arglwydd wedi galw. Beth a ddaw os na fydd pregethwyr i bregethu'r efengil i chi? Beth os na fydd na bobl i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth yn bir ac yn syml? Felly fel y morgrigyn, beth am i fi fanteisio ar bob un cyfle sy'n geni? Pob un oedfa, bob un cwrdd, bob un cyfle i gymdeithasu ar saint. Dwi eisiau gwneud yn siŵr fy mod i manteisio. Efallai mi rhai o'ch chi'n symud i ffwrdd ac mae hynny'n digwydd, efallai coleg, efallai gwaith. A dyma'r tristwch, ni fyddwch yn byw yn agos at Gapel, na fyddwch chi'n gyfleus i glywed ffordd iachawdwriaeth dim mwy o sil i sil. Ac efallai bod chi wedi clywed na Gapel yna, ond i chi'n gwybod yn iawn eich hunan, does dim bwriad i fynd i'r capel, ond i chi wedi clywed mae yna Gapel efengyloedd yna, ond i chi'n meddwl, fe a i ffwrdd, ac fe na i smalio fy mod i mynd i fynd, falle ai am y sil cyntaf, ond ar ôl hynny dwi'n rhydd i fynd fel y mynnau, ac i chi'n dweud, fe a i'r cwrdd unwaith, a dyna fe. Ac i chi ddim fel y morgrig yn manteisio ar bob un cyfle. Ac nawr fe fydd eich ffrindiau chi, fydd yn eich amgylchynu chi yn fydol, yn llawn o bethau'r byd. Fi dim crefydd yn agos iddyn nhw. O fydden nhw ddim yn eich cynghori chi i geisio iachawdwriaeth. Fydden nhw ddim yn dweud wrthych chi, o na fyddwch chi ofalus am yr enaid. A fe fyddant yn eich cyflwyno i anghrediniaeth. Fe fyddant yn eich cyflwyno i anfoesoldeb. Fe fyddant yn eich cyflwyno chi i fyw mwy i'r hunan ac i'r eiliad. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd i'r rhai ohonoch chi. Pan y bydd y cyfle yn dod. A felly mae'r cyngor gan Solomon, byddwch fel y morgrigyn, tra bod na gyfle. Gallai ddweud hyn oeddech chi, fydde sy'n Gristion, 7 wythnos cyn i fi fynd i Fangor.
Ac allai ddweud, oeddech chi nawr y bwriad oedd gen i yn y coleg. O'n i dal yn meddwl byddwn ni'n mynd i'r coleg, ond o'n i'n meddwl byddwn ni'n mynd i'r cyngherddau i gyd. Fyddwn ni'n gallu byw fel bob un Cristion modern arall. A pwy a wyr be fydda di digwydd. Mi fydda'r byd wedi bod mor ddeniadol, llawn cynlluniau. A rhai o'n chi fan hyn yn meddwl, cael bod yn ganol y myfyrwyr, yn cael bod yn eu plith nhw'n swydd a mynd i rwle pell i ffwrdd, a cartre chi na'n gallwch chi wneud yr hyn yma chi, a llawn cynlluniau, gair rhybuddio chi. Na fydd yr efengil yn cael ei ffregethu chi fyno, ac yma tra bo chi yma, mae'r efengil yn cael ei ffregethu bob un sil. Mae gyda chi gatre sy'n gweddio drosoch chi ac yn pledio gyda chi, ac mae yna gyfnod yn mynd i ddod y byddwch chi yn cael eich gosod yn y sefyllfa erchyll yn ei o dylodi ysbrydol. A mae Solomon yn dweud, na fyddwch chi yn deffro o'ch cwsg a ceisio'r arglwydd cyn i chi fynd i'r coleg, cyn i chi fynd i'r brifysgol, cyn i chi fynd i'r gwaith, y byd gwaith, cyn i chi adael i brynu tŷ rwle pell i ffwrdd. Na fyddwch chi yn deffro o'ch cwsg. Fe fydd y byd yn eich mynwesu chi siŵr o fod. Manteisiwch ar bob un cyfle. Pan welwch chi air Duw y Beibl, darllenwch e. Da chi darllenwch e. Pan fydd yna gyfle i cael amser o dywelwch, galwch ar yr arglwydd. Manteisiwch ar bob cyfle a gweddiwch, Dduw graslon, agor llygaid fe enaid i weld fy angen am Grist. Pan fydd yna oedfa bregethu, byddwch yno, ymdrechwch i fod yno, bob un tro, newidwch eich amserlen chi, newch y pethau eraill rhywbryd arall. Does dim un esgus i golli oedfa, dwi'n sicr o hynny, oni bai bod ni'n gwbl sal, a ni'n gwybod hyn, mae'r gwir ddiwiol pan mae'n gwbl sal yn dyheu am cael bod na, ac yn torri calonau pan nad yw'n nhw na. Ond yr rhai sydd yn ddiog, maen nhw'n ddiog gyda'r enaid, ac maen nhw'n chwilio am unrhyw gyfle i esgusodi hunan. Manteisiwch, tra bod pregethwyr, tra fod gair Duw yn cael ei ffregethu, tra fod cyfle clywed am ffordd iachawdwriaeth, manteisiwch ar bob un cyfle. Pan fod yna gwrgweddi, manteisiwch ar bob un. Mae un gyda ni nos Iau. Manteisiwch ar bob un cyfle, hyd yn os nad ych chi'n Gristion eto, y lle gorau gall angredadyn fod hefyd yw mewn oedfa bregethu ac mewn cwrgweddi i glywed pobl yn gweddio drostyn nhw. Pan gliwch am yr Rhath sydd wedi ei thaflu allan i'ch achub chi o donau'r môr, y byd a phechod, beth ych chi fod i wneud? Gafeilwch yn y Rhath. Gafeilwch yn yr Rhath. Mae yna. Mae Solomon yn dweud fel y mor grigyn, os yw'r bwyd yna, maen nhw'n mynd i'n ôl ac yn ei storio fe. Os yw'r Rhath yno, mae'r un sydd yn boddi yn gafael yn yr Rhath. Os yw yna, manteisiwch arno fe. Ac chi fan hyn, sawl cyfle arall gewch chi glywed yr efengil, sawl oedfa arall fydd yna. Dydyn ni ddim yn gwybod, ond ni'n gwybod hyn, y maen nhw'n lleihau, y mae bob un cyfle yn lleihau. Trowch at Grist, y mae o wedi gwneud popeth ar eich cyfer chi, mae o wedi byw y bywyd perffaith, mae o wedi cymryd y gosb ar y groes yn eich lle chi. Mae wedi darparu ffordd iachawdwriaeth ar eich cyfer chi, felly pwyswch arno, gyfeilwch arno, paratowch nawr. Pa hyd ddiogyn y gorweddi. Pa mor hir ych chi'n mynd i gorwedd yn eich pechod. Pa hyd ddiogyn y gorweddi. Pa bryd y cyfodi o'th gwsg. Gadewch i ni weddio. Dduw, ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am dyweision Solomon ac eraill ar hybuddiodd bobl i ddeffro, i geisio, i fanteisio ar bob un cyfle. Na fyddi di'n dod lawr ac y bydd ysbryd ar waith yn deffro yn neidio agor i llyged nhw, peri bod eu clustiau yn clywed gwahoddiad yr efengil. Ac y bydd rhodd o ffydd yn cael ei rhoi. Tyrd gweithio ni'n plith, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen yn gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 303. Pam, pam, bechadur cyndyn, pam
colli denau drud. Mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndyn ni ci. 303 gwn i sefyll i'w chanu. Nawr bydd ei dras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.